Ok, bueno, nos ta habri e ora ei pa kontesta, pregunta, etcetera, observashon. Sí, e ruman a saka algu for di dje, awe. Algu ku bo ta bisa na esaki, ma para ketu riba dje, òf pregunta, òf whatsoever, tin ruman? Ruman, e tabata tremendo. Den kuminsamentu e promé kos, mi ke bai menshoná tur kos ku a hala mi atenshon. Mi tabata puntrando mi mes den promé, ey, dikon prins di Persia? Dikon di Persia? Anto despues mas e straño kon bo a gewoon kontest'é segun ku bo a sigui. E koe mas hopi, hopi, ya, remarkabel. Ku bo a splik'é asina. Segun bo tabata lesa, mi tabata puntra mi mes, anto kon bo a bira ta splik'é asina amplia? Ja, Ku un kontesto sin pregunta. No, sí, no, pasobra Isaías kòrda bon e ta kue e komparashon di e rei di Persia, òf e prins, anto pasobra e e ta e ta tin un karakterístika, right? Dus e karakterístika di e e e prins aki Ta eigenlijk esun di Satanas. Men ko guawe bo ta kue e papado, e, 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 si, e papado, bo a bon e tin meun karakteristika ku Satanas. So e ta claim di ta e vikario di Dios, ok? Anto Satanas tambe ta claim e mesun kos. Right? So, so e, e ke sinta meimei di e kongregashon, manera ta bisa den Mi sa ku ta Isaías dieskuater òf Ezekiel binti-ocho, e ta bisa e ta sinta meimei di e kongregashon, e ta halsa su mes mas haltu ku e streanan, ok, dus e ke tuma e lugá di Dios, right? Anto e ora ei e papado tambe tin e meun karakterístika kuné, dus e ora ei p'esei den e sentido ei tambe e rei e e e di Persia ta wòrdu usá, pasobra e tin e mesun karakterístika ku Satanas. E ta gewoon, ta ta su yu, no modo di bisa. Ta su man drechi. Men koke papado ta su man, ta e right man, e right hand di Satanas. Ok. Awor man, awor man Steven, bo sa kon m'a mir'é? Sí. M'a mir'é asina aki meskos ku nos tin Hesus ta nos prens. Sí. Anto Persia of of Papa of tur of Merkanan esnan ku ta a opera bou di Satanas ku ta Satanas ta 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 nan prins. Esei mi a pone ke men di e prins di nan prins ta esta Satanas dus mi a mira net andersom pero ya. Sí sí ya e ta e ta nan prins no pasobra p'esei Hesus a bisa e prins di e mundu aki ta bin den kual den mi nada e no tin. Right? E no tin nada di Hesus. Hesus no por traha ku skuridat. Hesus ta lus. Right? P'esei den Juan kapítulo un el a bisa, E lus a bin den mundu, tòg nan a rechas'é. Anto Juan di, Ami no ta e lus, ma bin pa duna testimonio di e lus. E lus di, Hesus di, Ami ta e lus di mundu. Right? Ora ke nan ta sintá Mateo kuater dieseis, nan ta sintá den skuridat, anto ora Hesus a baha for dje seru, el a kaba e hasi orashon, baha for dje seru, esnan ku ta sintá den skuridat a mira gran lus. Right? Dus nan a mira e lus aki, lus riba nan den skuridat. Juan tres tambe ta bisa bo ku nan no tabata ke e lus, pasobra e tabata eksponé e echonan di skuridat ku nan ta den. Right? Dus lus ta, como digo, Hesus ta e prins di, di, di lus, prins di pas. E ta Isaías tambe ta bis'é, prins di pas, Tata eterno, Dios poderoso. Yes. Ok, ke mas? Observacion, pregunta, nos tin un tiki tempo. Awor e parti di e, aha, tin mas ruman? Si. Sa, m'a mira Dan, pero mi sa, m'a mira e mic abrí, mi sa ta ken ta Dan, Dan por a papia numa. Ah ya, hoy ta mira un kos ei. No, mi ta skucha. Mira gewoon un ko, pero nos no ta tene nada. Ok, bueno, y ahora nos ta bai pa Glenda numa si no tin otro hende. Sí, e ta todo ta hopi duidelijk spliká. Pero mi ta djis menshoná sierto kosnan ku mi ta bisa, ok, tremendo. E trapi tambe ku ruman Steven a menshoná, kaminda kada un ta riba un otro posishon di e trapi den nan bidanan. Anto esei tambe mi ta rekonosé paso ta p'esei nos tin ku tene hopi pasenshi ku otro paso si nos a komprondé mas lihe anto nos a leu a bai kaba laga lagando piká patras riba e trapi. Anto nos mester mira kon antes nos tabata na e punto ku esun ta ei awor aki. Anto pa nos meskos ku Hesus tabata buska e almanan pèrdí. Un tabata bisa kistion di lag'é numa bai paso e ta stroba mi, ami tin ku sigui bai. Esei e ora bon tin, bon ta pará, bo ta kere bo ta pará, bo ta bai kai. Ja, ja. Sí, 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 paso ya, e, e, meneer bo ta bisa, e ta un trapi, eh. Anto toevallig un poco di mi so ta yera, mi ta bisa mi, di cu mi homber no ta tur hende ta mira tu cos. Pasobra tin ora manera bo ta splica un co, anto tin be no ta tur hende ta mira e asunto directo. Anto tin be, ya, bo mester pasenshi berdad, pasobra por ehempel papiando, mi ta cue un ehempel, papiando di e Self Support Ministry por ehempel, eh, Ministerio di Sosten Propio, pa awoki tin hopi hende ta bringa ku ei, right? Pasobra nan nan gewoon tin tin di nan no por yuda, nan no ta mir'é, right? Gewoon un ta ke nan nan no ta mir'é, pero nan tin bai studi'é si pa nan por yega na mir'é. Pasobra si bo neglishá di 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 bai wak e ora ei si, si el a bini na bo konosementu, te ora ei si bo ta den tròbel. Pero tin hende no ta mir'é, nan ta bringa e kòki sin fin, sin sa ku e kòki ta un bendishon. Bo komprendé? Anto tin esei ta un dje ehèmpelnan ku mi por kue. No ke hende ku no ta tin be años den fe, pero gewoon nan nan no ta mir'é, nan no ta nan no ta Nan ta kapta e e nesesidat di kon Dios a lanta un self support ministry, di kon mester tin, por ehempel, dje esaki ku e un di e gevalnan. Ok, anto ya, tin be bo ta haña asta, mi ruman Glenda, ku tin be ora bo bisa un hende un bèrdat, e ta e ta bai wak bo bida, e ta wak unda e por haña fout den bo pa pa anulá un bèrdat. Bo comprende? Esei tambe ta fout. Paso si un bèrdat ta wòrdu papiá, e no ta bèrdat pa e hende ku a papi'é, pero e ta un bèrdat paso e ta un bèrdat riba su mes. Bo Amen. comprende? Awor si e hende ku a papi'é tin un koi drechi ku Dios, por ta bèrdat, pero esei tampoko no ta kai bo i bo. Loke si ta kai bo i bo ta ku e bèrdat ku el a trese ta un bèrdat. Anto sí, sí, bon por bisa Señor, pero e persona ei ku a tresé e mes ta kiko, e mes ta tòrnu, sí, e mes ta kiko, men ku bo tambe ta, pero e ta un bèrdat. Anto Dios ta bisa bo, ok, laat mi skuif e hende bo ta un banda un ratu. Ok, pregunta, e koke el a trese ta bèrdat? Anto nan bo ta keda boko sin djente. Ta ta, so bo por bisa, pasobra e koke hende bisa ta bèrdat. Amen. Paso, ruman Steven, si nos ku e apòstelnan mes, no? Nan kada un tabata riba nan mesun nivel, pero siendo nan tabata huntu ku Hesus, nan no a laga nada tene nan atras, nan a sigui, pero apesar di nan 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 diferensia di nivel, kada un tabata tin nan kos, nan issuenan. Te asta Hesus tabata, Hesus te asta Husdas tabata meimei einanan, tabata kana, pero Hesus un bira meskos ku niun di nan, pasobra e tabata Hesus. Awor Hesus ta yama nos pa nos sigui bai, nos no por laga na modo di bisa, maske kiko tin rondó di nos, laga nada wanta nos, si no, nos tin ku sigui bai, pero nos tin ku sigui mira, perkurá, meskos ku el a perkurá, perkurá pa e e e otro rumannan. Pasobra Adam, Adam su yunan tambe ta tin Esau ku, no Esau, Esau ku kòm esun? Abel. Awor kiko a pasa ku ku Dios a puntr'é, mira aki, unda bo ruman ta? E ta sa ku el a mat'é sí, pero e di, unda bo ruman ta? Anto el a kontestá, Ami tin ku wak ku mi ruman anto. Anto esei ta ta un un aktitut di sin amor. Ja. Sí, juist, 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 juist. Kende esei semper bèrdat nos mester tin e wak. Pasobra kòrda bon, Hesus mes, no, a konektá shelu ku tera. Baha, laga e angelnan baha subi, baha subi, pasobra e ta interesá den nos. Wak, Jakòb a haña soño, no pasobra Jakòb ta mihó. Right? So ainda, pasobra ora bo nos a lesa e soño den, den, den Génesis 28, anto pas den Génesis 32, si mi entera, nos a lesa, nos a lesa di e lucha ku Jakòb. Anto den e lucha di Jakòb ainda e ta kla tur el a haña viktoria. Pero sin embargo Dios a mustr'é si. Ma mira, Dios a mustr'é ku tin un forma pa haña viktoria. Anto ora Jakòb a tene n'e fórmula el a haña viktoria. Awor ke men di nos tin ku komende ku Hesus si e no reach, pasobra den den Génesis 3 e ta bisa bo Señor tabata kana den e aire fresku di dia, anto Adam a bai skonde ku Eva, anto el a puntra nan unda boso ta, ke men el a interesá den Adam, el a interesá den Eva siendo ku nan ta den un kondishon di piká, nan a peka kontra Dios. Awor si Hesus no sali, ta ken mas por sali? Perdí nan ta ayori no, sin speransa, sin nada. Pero ta p'esei mes ku awe si e amor di Cristo ta den nos, anto ora den mesun forma nos ta yuda un otro alkansá eigenlijk lo kaminda nos ta alkansá. Pasobra bo ta yud'é subi e trapi. Ok? Ruman Nada, di. Steven, Sí. m'a bisa Esau, mi ta kimen Cain natural, eh? Bo no ni Sí. corregí mi. No, mi paga tino riba e nomber. Sa, ma Cain. bai. Sí, sí, sí. Ma bai riba e nomber, ma bai riba historia sin tene ni nomber. Sí. No, tremendo. Ke mas? Pregunta, contesta, observacion. Steven, bon dia. Sí. Ana Mi kier a Sineca. puntra Steven algo, no? Ja. Steve a papia di awor Mateo 6:33, no? Sí. Nos Awor, promé no, mi ke reino, punta, sí. sí, mi ke punta Steve algo, no? Steve por duna mi e nifikashon di su palabra den Echonan 1, 6, 7? Hechos 1. Suave kiko. Sí, pues kaminda Hesus a subi, to? Promé ke el a subi bai. Hechos 1, 6, 7. Bisa nan keda den Jerusalem. Dese ora nan a bin huntu, nan tabata hasi e pregunta, bisa, Señor, na e tempu aki bo ta bai restorá e reino di Israel, pa Israel? El a bisa nan, No ta toka boso pa sa e tempu ni e époka ku e Tata fiha pa medio di su mes outoridat. Ta un, seis, shete, ta? Sí. Sí. No ta toka boso, boso kòrda bon, e disipelnan, Pero bueno, mester nan ta tin e lucha, eh? Nan ta tin un comprende cu e reino, so no ta e reino aki bou Hesus a bin pa pa restaura. E reino celestial. Anto, ta ta pesey ta tin e lucha cu ok, si nan a kier a gara Hesus, ora bo a bon Judas tambe, tabata, pasobra un di e rasonnan dicon Judas tambe kier a Bo sa manera stir up Cristo pa e por a lanta contra nan y lanta su reino. Okay. Pero Jesus no hacié, pasobra no ta e koe el a bin pa haci. E dice, mi reino no ta dje mundo aki. Anto, e discipelnan p'esei ta bisa, Ta na e tempo aki bo ta bay restaura e reino pa Israel? Ya nan mester a comprende cu e koe no ta e koe ki Jesus a bin pa haci. Oh, nee, el a bin stablesé e reino di shelu. No e reino djaki bou. P'esei el a bisa, Mi reino no ta djaki bou. Ora, ora Pilato puntr'é, e di, Tabata e rei di Israel? E di, Sí, pero mi reino no ta djaki bou. Ke men ya, esaki ta e trapi pa kolmo tambe, ku e disipelnan mester a subi pa komprendé kiko e reino ta. Ya. Hopi danki Steven. Sí, sí. Ya, ma mira forget, so dis? Sí, danki hermana Sineca. So dis. Sí, tambe mi kier a bisa ku e bataya ku nos tin ku bringa no ta kontra hende, e bataya no ta kontra e reinonan di aki bou. Pasobra nos lo tin e bataya ei perdí sigur. Al kontrali, E beta, e bataya ku nos tin ku bringa i haña viktoria riba dje ta e ami, nos egoismo, nos orguyo, nos piká. Nos tin ku rekonosele anto pidi Hesus duna nos viktoria riba dje. Anto, si esei sosodé, un dia nos lo haña e Reino selestial ku Hesus lo duna nos. Pero e parti ku mi kier a, ku a hala mi atenshon ta e bataya di Yakob. Pasobra Yakob ke ta tin sigur ku Dios a porden'é e piká ku el a kometé kontra su famia i spesífikamente kontra su ruman Esau. Anto mi ta ripará ku e tabata sa ku e ta bai topa ku su ruman, pasobra Dios mes a mand'é pa bai kas bèk despues di binti aña. Anto, ora ku e tabata den e bataya ei, e profeta Ellen G. De White ta splika ku Dios a traha ku e kurason di su ruman, Esau. Anto, ku ora nan a topa, su tabata tin hopi miedu tambe ku e Esau lo a mat'é. So t'esei Esau a primintí ku e lo a hasi. E bataya aki ku Yakob a bringa ta representá tambe e lucha ku e yunan di Dios lo tin òf e persekushon ku ta warda nos. Nos ta drentando awor aki kontra di nos rumannan mes ku no a skohe pa Hesus, pero a skohe pa e reino di skuridat i ta pará na banda di e enemigu, e marka di e bestia. Pero Hesus a duna, si mi si mi kue e asuntu aki den e ángulo di rekonsiliashon tambe pa drenta orashon, Yakob no a yega serka su ruman pidié pordon den e kaso aki promé ku Dios a skuch'é. Dios a skuch'é fo'i promé ku e tabata den e lucha pasobra dikon Dios a mira su kurason i loke eigelijk e tabata lucha kuné. E tabata lucha pa e seguridat di pordon. El a pidi Dios pordon tambe pa e piká ku el a kometé kontra su ruman i el a haña pordon p'e fo'i promé. Nos ta kòrda ora nos a studia e tema aki un bia anto e punto a bin dilanti ku si Yakob su piká no tabata pordoná kaba, e momento ei den e bataya lo e no a haña e viktoria ni tampoko lo el a wòrdu konfirmá den e fe. Al kontrali, e lo a muri. Anto, esaki ta representá tambe pa nos e e tempu di angustia ora ku nos di bèrdat lo tin, apesar ku nos lo ta Seyá. Pero tòg nos lo tin un lucha teribel, pasobra nos deseo lo ta en bèrdat ku Dios por konfirmá nos den dje, ku nos ta di dje i ku nos pikánan ta pordoná. Pero na e momentu ei, ora ku nos purba kòrda e pikánan, nos lo no kòrda e pikánan mas, pasobra tur e pikánan a wòrdu pordoná. Anto e punto ta yega kaminda ku Hopi bia nos ta pensa ku nos mester letterlijk bai serka e persona, pidiele pordon pa nos por kuminsá e orashon. Pero Dios ta mira e intenshon di nos kurason. Kaminda nos no mester permití ku nada ta stroba nos di drenta orashon. Si pa un òf otro motibu nos no alkansá pa pidi e pordon. Na kada un di e personanan ku nos a ofendé. Pasobra durante di e bataya tambe bo por hasié. Bo por hasié durante di e dianan ku ta sigui, Dios mes lo presentá e persona i prepará su kurason tambe pa bo por pidiele pordon. Mi ta spera ku e parta e parti aki ta komprendibel pa mi rumannan, pa nos no bai sinti ku hey, mi no tin mester di regla asuntu promé ku mi bai orashon. No, no ta esei mi ke men. Mi ke men nos bataya ku Dios mester ta un bataya sinsero pa viktoria riba e piká, seguridat di salbashon i Dios su forsa i grasia pa yega serka esnan ku nos tin ku pidi pordon, pa pidi nan pordon. Anto Dios lo skucha nos orashon. E parti ei mi kier a aportá kuné. Amen. Tremendo, tremendo. Yes. Ke mas? Ke mas? Kere ei. E ta duidelijk. Ta duidelijk, hoor. Mi ta kere no tin observacion mas. E asina, rumannan stimá, hoor, nos a touch e partinan importante aki. Un update pa nos bida di oracion. Awor ta keda na nos tambe ki nos ta hasi ku e informashon ku Dios a duna nos i no lubidá ku Kristu Hesus ta e úniko laso, úniko link entre shelu ku tera i si nos ta un kuné, nos sa ku nos ta un ku shelu, nos orashonnan, lógikamente di akuerdo kuné por wòrdu kontestá. Dus nos tin e siguransa di shelu si nos ta den Kristu Hesus. Esei ta hopi importante awe. Amen. Danki, danki. Mi ta kontentu ku mi Hesus. Pasobra sin dje ta kon nos lo hasi. Aruba, no? Sin dje ta kon. Nos no por para dilanti e Tata, no. Right? Anto Hesus ta tur kami, e ta, e ta, ya, Dios ta omnipresente. Anto, ya, no tin nada pa stroba eigenlijk Hesus. Si bo wak bon, ta tur kaminda Hesus a reach tur hende. Ya, no tin kuenti di nada, nada, ke men di, ora bo studia tambe e, e historia di e reformadónan, bo ta mira kon Hesus ta tur kaminda Hesus a traha, atraves di su Spiritu Santu, den tur edat, den tur pais, un reformador a lanta na Suisa, un a lanta na Alemania, un a lanta na Scotland, un a lanta na Bohemia, e ta tur kaminda Hesus a lanta reformador. Ke men di e obra di Hesus aki ta grandi, e reforma protestant Hesus a lant'é, e mes ta na kabes di dje. Ke men ta p'esei ami, mi ruman stimá, mi no ta kere den un den un un asuntu di un ti un tirania of kere ku mi ta mará un kaminda. Mi ta kere mas bien ku Hesus ta tur kaminda den e sentido ku e ta obra kaminda e ke, e ta traha kaminda e ke, anto bes el a buta orashon ku orashon no tin ku pasa via di un kaminda pa yega serka dje. Cristo Hesus ta e mediador, úniko mediador pa yega Amen. serka e Tata. Steven, bo Sí. sa, bo sa kiko tambe e les aki ta siña nos? Pasobra nos a kòrda ora ku eh, e disipelnan tabata huntu ku Hesus, anto Hesus a laba nan pia, Ja. um, ora ku nan tabata kome e pan, nos a kòrda e situashon di Hudas? Ora ku Hudas, ora ku Hesus a bisa 12, bosan ta 12, pero uh, mi a skohe 12, pero un di bosan ta un diabel. E ora ei, e disipelnan tur a bira man'é deskonfiá. Nan mi, ta mi, ta mi, ta mi ta esun. Anto Juan, Juan ta esun ku um, e, e pregunta a e frase di Hesus a hasi hopi inkieto. Anto dat nos ta hopi inkieto. En cuanto di of nos mester ta hopi inkieto cual ta nos posicion dilanti di Dios. Si nos ta un yu di Satanas of nos ta un yu di Dios. Anto mi ta mira cu ora cu Jesus, mi ta mira dos cos, pasobra Jesus a contesta tur esnan cu kier a sa y cu tabata di curason sincero. Pasobra ora nos ta puntra nos mes, Señor, mi ta un yu di bo of ta yu di Satanas mi ta? So esei ta ta e pregunta di Juan, ta ken ta esun cu lo traiciona bo, cu ta un Satanas? Of cu ta cu lo haci co'i Satanas, cu lo wòrdu dirigi pa Satanas? Anto Hesus a bisa, Esun cu pone su man huntu cu mi den e macutu, esei ta, e macutu di pan. Anto ora mi lesa e koki semper mi ta bisa no. Ni maske ku Hudas a kita su man for di su kurpa e momento ei, e no por a evitá di pone su man pareu ku Hesus den e makutu ei. Anto, einan e mes a wòrdu konfirmá, a sabiendas ku e tabata traishonando Hesus, pa e otronan tambe a mira. E otronan tambe a mira. Anto, Hesus a duna nan e disernimentu pa mira. Pero esei tabata e momento, anto awor mi ta bai na e di dos punto ku mi kier a aklará, esei tabata e momento den Hudas su bida, tabata e point of no return. E mester a rekonosé su kondishon. Laga bisa, en por a bisa esaki, laga mi kore bai serka e fariseonan, anto pa mi bai duna nan e trinta moneda di plaka bèk, kaba di regla e kos aki ku nan pasobra mi a hasi e koi. Laga mi bai duna nan sèn bèk, anto kaba mi ta bini bèk serka Hesus. E momento ei e mester a rekonosé su kulpa dilanti di Hesus, anto pidi Hesus pordon na promé lugá, sí òf nò? Paso ta serka Hesus bo ta, e hòmber na konvikshon di ken bo ta, ki ba. Anto e momento ei e mester bisa, Señor, pordoná mi. Anto konsekuentemente pasobra e mester a kere tambe den e e kos ku Hesus ta bis'ei. Anto kaba pa despues el a kibra e pakto di e aliansa di maldishon ku el a sera ku e e fariseonan. Pe e no hasié. E no a repentí. E no a rekonosé su kondishon dilanti Dios. Anto e ora ei Hesus di kuné, Bai hasi numa loke bo tin ku bai hasi. E punto ei ta hopi duru pa un hende yega na dje, rumannan sa. Kaminda Dios ta konfrontá bo ku bo piká, pero na e mes momento e ta duna bo un oportunidat pa bo bin bei, pa bo rekonosé, Hey, mi ta fayando ku Dios. Dios pordoná mi, Dios yuda mi pa mi por Duna mi un rekonsiliashon ku bo. Salba mi. Kibra e, e, e. Pasobra Hudas ta ta poseí tambe, eh. Ta un demoño di egoismo Hesus a bisa ta tin den Hudas. Fei dia ku el a binse ku Hesus. Pero Hesus a permití ku e por a mira su gloria. Kanda huntu kuné mira su karakter. Atendé ku esena ku nan tabata duna pa su kousa. Pa mira ku Hesus, mirando i fihando na Hesus, ke por a arepentí i wòrdu liberá for di e demoñonan di egoismo ku ta tin den su mente. Pero Hudas no a hasié. Anto e último momento a yega einan na e mesa. Pues tabata e hòmber su lastu chèns. Awe tambe ta nos lastu chèns. Pasobra probashon a sera pa Hudas ei ei. Ora Hesus di kuné, Bai, bai hasi loke bo tin ku hasi. Pasobra Hesus a mira den su mente i den su kurason ku e no tabata kla pa bira bèk. Anto e pregunta ta bin awe na nos tambe, Nos ta kla pa bira bèk? Pasobra Hesus ta poniendo nos frente a frente ku nos mes, nos piká, frente a frente kuné. ku ta e oportunidat pa arepentí i bira bèk. Anto Hesus ta kla pa duna nos e forsa. Nos lo gara na Hesus su último oportunidat? Òf nos lo keda tene na e piká pa bèrgwensa, pa orguyo, pa egoismo? Anto kaminda ku Hesus tin ku bisa nos, Awèl okey no, ku ta sni bo ke, bai bai sigui bo kaminda. I nos tur sa e final tristu ku Satan ku ku Hudas a enfrentá. So ora el a arepentí despues tabata lat. E pidi mi kier a trese pasobra hopi bia nos ta bisa no mi tin ku bai hasi tal kos promé, no mi tin ku bai hasi tal kos promé. Promé bo tin ku bai serka Dios. Anto Dios ta bai duna bo e forsa pa bo yega. Anto si pa kualke sirkumstansha bo no a yega ainda, pero Dios a mira den bo kurason sí ku bo a arepentí i ku lo bo yega serka e rumannan ei, e bisiña ei pa pidié pordon, bo no por ninga di bai e bataya. Pasobra bo no ta salba pa obra, pero bo ta salba pa grasia pa medio di fe. Anto bo ta bai mira meskos ku Abraham a kere i a bai, manera Dios a mand'é bai pa bai kontra kuné, E lo mustr'é unda ta e kaminda ku e lo tin ku kana. Asin'ei bo tambe i ami tambe tin ku kere den e grasia di Dios pa medio di fe, anto E lo mustra nos e kaminda ku nos tin ku bai, ku nos tin ku sigui kana pa rekonsiliá ku esnan ku nos tin ku rekonsiliá. Den e nòmber di Hesus. Amen. Bueno. Suak. Keren tin yu mas. Dus, nos ta bay clausura aki nan eur, mi rumannan. Danki pa tune in. Anto, ja, nos hiba tur loke nos a tende den práctica. Nos tin un palabra di oracion. Tata di amor, danki Señor pa e tema aki Señor ku nos por a studia awe huntu i Señor en berdad laga nos por hiba den práctica loke nos a siña i muy especialmente bo a mustra nos Señor ku e hueste angelical di shelu ta kontestá, ta bin ku e kontesta bou pa nos. Anto banda dje esei enemigu tin ku tembla. Pasobra e sa, Señor, ku ora ku Bo aktua, Señor, e kos grandi ta sosodé den bidanan di hende. I p'esei, o Dios Tata, yuda nos pa nos ta den e setting korekto, konfesando pikánan, ta na pas ku otro, i asina, Señor, e orashon di e hustu, manera Bo Palabra ta siña, ta logra hopi. Danki, Señor, keda ku nos. Nos ta pidi, Tata, den e nòmber di Hesus. Amen. Yes. Amen, amen. Danki pa les, Amen. Danki pa orashon. Amen.